Soy la mujer en la ruta del texto, donde vine a decir, había monte, tierra de nadie había. Paredón y después más paredón. Solita yo fui abriendo camino con mi pala, juntando firmas para pasar, metales para pagar. Hormiga yo, dibujando mapa en el mapa. Vine buscando sangre y está lleno de muertos el país de los vivos. Soy la mujer en la ruta del cuerpo. Vengo a testimoniar. Palabra, esta es mi lengua. Y este número largo, mi estrella amarilla. Culpable, yo. Argentina. Soy la voracidad en la ruta del hambre. En mi puño izquierdo, el corazón. En la otra mano, la piedra. Palabra. Ese es mi gueto. Vengo buscando manchas y está lleno de huellas el país de la luz. Como todos los días despierto en un riel, confundida con el rumbo de los trenes que parten, la fe en su martillo. Pongo el cuerpo en la calle y espero de la suerte algún favor. Otra vez cacería. El pecho, una recámara de aire comprimido. Besos de corto alcance, palabras que no matan. Vuelvo a cargar. Sale circo. Manos amaestrados. Pañuelos infinitos que salen de la boca. Me toca equilibrista sobre cable de fuego. ¡Rock! ¡Ferretería! Nunca me toca cisne o princesa. Thank you.
se puede estar en la suma del tiempo. Partí la imagen con la respiración, como si el aire fuese un espejo de agua. Se puede impulsar un vaivén que alcance apenas para una hamaca del fastidio. Tierra con terciopelo. Estar y no. Se puede abrir una lata por día. Mirar un punto fijo en la pared. Pareciera que no, pero se puede. Tierra con terciopelo. Dejarse caer por el suave desengaño de la edad. Ser arena bajando por el delgado cuello del reloj. Pasar la vida como en un cuarto de huéspedes. Arena con terciopelo, estar y no. Estirar el dolor en la suma del tiempo hasta caber completa en su tamaño. Puede carecer del amarillo, se puede preferir la liviandad, desayunar con líquido de frenos, sentarse en el sillón de la obediencia y no bajarse ni pedir. Es una fe sin precedentes, los milagros de la elasticidad. Todo cabe en la franja, las tortas con velitas, la naranja en polvo, un albañil, dos súplicas, tres fasos. Cabe lo que se hará por la mañana. Voy a blanquear esa pared, a pintarme la guerra para una guerra nueva y todo el rostro, a clausurar los museos que pronunciaron mi nombre con rencor. La vida como un palo en la rueda de otros, en la cama de otros. En mi cuerpo los días, una cansada hilera de elefantes sobre caminos de cornisa. Soy tan flexible, cabe el bramido de las bestias. Cuando les quitan la piel, un mantel de hule, dos fichas. La vida como un circo en la carpa de otros, en la boca de otros, tierra con terciopelo, el salario del tiempo. Puede que todavía quepa más. Tierra con terciopelo, el salario del tiempo.
nosotras el jardín. Nosotras vamos por el pétalo negro, por el tallo de fuego. No es para chicas malas bordar una inicial. Nosotras vamos por el filo. Voy por la nervadura en la fragilidad. Por el cardumen rojo pagué el precio. Ahora voy por todo. Vengo nadando. Pensé que me hundía y nadé dos. En el cuarto perdí las referencias. En el frío cedí, solté las cosas. En mantenerte a salvo se va el paraíso. Tus huellas en la tierra, la marca de tus formas. La orilla es una línea que contiene el pasado en una isla. En olvidar la costa se te va el fósforo prendido. En mantenerte a salvo. Hay otra vida dentro de la vida, un alacrán de seda en un cofre de hambre, una gota de sangre desovando su cría al costado del tiempo. No todos sienten latir esa reserva, luce como una puerta clausurada y es la entrada a un lugar de donde no se vuelve, un mascarón de proa abriendo el universo con los ojos en llamas. Yo soy la pasajera de ese barco. He pasado 3 muertes y una vida buscando su timón y nada más encuentro retazos de tu piel, señales de un destino que apuñalan todo lo que toco. Es así de incompleta como me ven los otros en la ilusión precaria de los días. Mis pies, lamidos por su boca, la furia del oleaje contra el casco vencido de esta nave. Lo real es impuro. Es en el movimiento donde el paisaje cambia y evoca del amor su versión más sublime, quien jura en falso sobre mi corazón. Sobra la percepción. Hubo tantos cerrojos para una sola puerta y tantas puertas para una llave falsa. Hubo
la minuciosa construcción del andamio. ¿Para llegar a qué? ¿Cuál era la aventura una vez en la cima del castillo de naipes? Viajo en un autobús destartalado por caminos de ripio. El olvido cambió los pueblos de lugar. Nunca fui buena para ubicarme en el espacio, por eso dejo marcas en los paisajes rotos que genera el desorden. Por eso dura tanto un viaje tan corto. No es el perdón otra forma de olvido. Hay que seguir adelante, aunque afuera llueva polvo y caiga niebla. Haberse equivocado una y mil veces hasta volver a equivocarse y aprender. Así funciona. Ellos no saben cómo hacerlo. Ellas no entienden cómo ellos no saben. Ellas no saben cómo ellos no entienden que ellos no saben cómo hacer lo de enmendar la parte. Cuerpo para llenar. Se tiene para dar y no se sabe cómo hacerlo. Se finge, se disfraza. Así funciona. Se paga con palabras lo que nos fue entregado con silencio. Se pide una intención, ellos no saben cómo reclamarla. Ellas no entienden cómo ellos no saben. Ellos no pueden repartir el peso, no saben cómo hacerlo de la vida. Ellas no pueden transmitirlo, el mensaje se ensucia, pasa de mano en boca, excede, superpone. Así funciona el ciclo. De cómo interrumpirlo, ellos no saben. Ellas no entienden cómo ellos no saben. Si vos, si tu palabra abriéndose camino entre la lluvia de la estática, como un pez que por el fondo dragase como una soga, si vos, si mi lengua vibrase entre tus labios, allá, lejos, y esa ilusión de tenerte acá. Si mi nombre, saliendo de tu boca, viajara por los hilos hasta entrar a llenarme de él, a completarse en mí. Si vos me pronunciaras, si tu lengua vibrase allá, lejos, y ese mínimo esfuerzo resultara en la ilusión de estar acá. Si vos, si tus ojos mirasen cualquier cosa, pero yo te nadase adentro, hasta encajar otro minuto en esta vida.
En el agua no crece la hierba. Se puede conservar un tiburón con vida, se puede navegar. Pero no plantes duraznos en el agua, Laura. No esperes brotes en invierno. En el hielo no crece la hierba. Se puede conservar un mamut, tu rabia por siglos, pero no cambies el curso de la sangre. No esperes que los frutos broten en los fuegos minerales. Laura, no escribas esa carta. Nada peor que la quietud para las cosas que se pueden romper. Esos preámbulos de la inercia que adormecen la mano en el picaporte. El desgano que ahoga la determinación y ahoga guardando el musgo bajo los muebles. Si abro esa puerta, ¿quién seré? Si abro los ojos a la velocidad del mundo, si dejo entrar el ruido de las voces, ¿cómo andar perdida por las calles? Con estas tacitas de porcelana que cualquiera puede romper. Malvenida, enferma de lugares comunes, ¿qué hago en esta tienda tratando de arrancar las letras del vientre de lo inútil? ¿Qué estoy haciendo en esta mustia fiesta de egresados en donde hay una pasarela de fantasmas? Desfasada. Hago de lo ideal un puente a lo posible. Retorno a la nostalgia de un discurso interrumpido. ¿Y qué me queda? El registro borroso de la furia. Cuestiones que no saldan porque nadie hace pie en la pertenencia. En la edad de saber que esas estrellas que brillan así en el firmamento son pura utilería. Y pensar que di la vida por alcanzarlas. Dicen que están. ¡Acá! ¿Dónde? ¡Ahí! Conmigo no hay nadie. He intentado llegar. ¡Contigo! ¿Dónde? Surgen paredes, túneles, voces, ruidos del tráfico. Mando cartas, escribo. No hay nadie.
en otro mundo. Alguien hace de mí así como el amor elige a los más débiles para arrojar sus desperdicios, los mendigos eligen esas bocas para besar. Nada es tan puro. El hambre de la muerte tiene una dentadura gigantesca y solo encuentra insectos en la oscuridad, pequeñas criaturas que arrojaron la última moneda sin usar. Nada es tan blando. Debajo de la almohada crece un nido de alambres y el féretro del mundo no deja de gritar que tu hora se acerca. Nada es tan seguro. Cada vez que acaricio la tersura de la verdad, el cuerpo de la música no se deja oír. Se filtra por los huecos, se aloja en el vacío de la casa. ¿Es el agua un límite de la música? ¿Es la piel un límite del aire? ¿O es el encastre de nuestros cuerpos en la atmósfera lo que se ve irreal? Rayos en una tormenta. La luz es imparcial cuando quiero explicarlo. ¿Es el aire el límite de la música? ¿Es el amor un límite? Ya pensé, ya escribí, ya planté, ya parí, ya volé, ya gocé, ya caí, ya morí, ya forcé, ya escribí, ya edité, ya solté, ya volví. Escribí, ya edité, ya olvidé, ya te amé, ya creí, ya esperé, ya sané, ya escribí, ya edité, ya fumé, ya negué, ya leí, ya tragué, ya escupí, ya edité, ya escupí, ya edité. Ya frisé, ya volqué, ya nací, ya escribí, ya borré, ya volqué, ya nací, ya escribí, ya borré, ya taché, ya rompí, ya edité, ya comí, ya engordé, ya surgí, ya palmé, ya viajé,
ya reí, ya empecé. Ya cerré, ya moví, ya te di, recibí, revolqué, reventé, revolqué, retorcí, renací. Reescribí, reedité, reviví. Ya sané.